frou, de Mëtteg hei kënne bei Iech ze sinn an ech hunn héieren, Dir hätt schonn richteg vill geschafft a richteg vill Ideeën och op Pabeier bruecht an Dir géift mer déi elo gläich presentéieren. An dorobber freeën ech mech ganz besonnesch, well do fannen ech zwou Saache ganz wichteg. Dat éischt ass mol, datt Dir Ideeën hutt, datt Der Meenungen hutt, datt Der wëllt eppes veränneren, eppes verbesseren, well dat soll eigentlech all Mënsch kënne maachen an och Kanner sollen dat kënne maachen an dat och ausdrécken. Dat Zweet ass awer och, d'Meenunge sinn ni esou ganz kloer. Mer sinn ni alleguerten enger Meenung an dat ass och normal. Mee wat awer wichteg ass, dat ass, datt mer deem aneren och mol heiansdo nolauschteren an esouguer et fäerdeg bréngen, heiansdo probéieren, deem seng Meenung ze verstoen. Dat nennt een am ganz Groussen eigentlech Demokratie. Mee et ass eppes, wat am Alldag muss gelieft ginn, wat Dir an der Schoul an an der Maison Relais sollt liewen am Alldag, wat een doheem an der Famill soll soll liewen, wat een am Veräin soll liewen, iwwerall do, wou Mënsche beienee kommen. Deen ee wëll dat eent, deen anere wëll dat anert a mer mussen eis iergendwéi eens ginn.